Sin. Hai. Emang dia udah menyanyi dua-duanya. Dia bisa kesini balik dan September. Luisa. Untuk kalah lagi. Luisa untuk kalah. Diisi apa? Oke, silakan kembali ke kursi masing-masing. Kita akan segera memulai. Please return to your seats. We will start. Mari kita buka kitab Bilangan pasal 31. Will you please turn your Bible to the book of Numbers chapter 31. Kitab Bilangan pasal 31. The book of Numbers chapter 31. Dan kita akan membaca ayat 21 hingga ayat 24. And we are going to read from verse 21 to verse 24. Kalau sudah, mari kita membacanya bersama-sama. Let's read this together. Ke kitab Bilangan 31 ayat 21 hingga 24. 1, 2, 3. Lalu berkatalah Imam Eliasar kepada para prajurit yang telah pergi bertempur itu, inilah ketetapan hukum yang diperintahkan Tuhan kepada Musa. Hanya emas dan perak, tembaga, besi, timah putih dan timah hitam, segala yang tahan api haruslah kamu lalukan dari api supaya menjadi tahir. Tapi semuanya itu haruslah juga disucikan dengan air penyuci. Dan segala yang tidak tahan api haruslah kamu lalukan dari air. Lagi pula kamu harus mencuci pakaianmu pada hari yang ketujuh supaya kamu tahir. Dan kemudian bolehlah kamu masuk ke tempat perkemahan. Mari kita berdoa. Let us pray. Terima kasih kami boleh membaca firman-Mu ya Tuhan. Thank you Lord that you have allowed us to read your word. Sekarang kami mohon, jelaskanlah supaya kami mengerti firman-Mu. And now we pray, please explain this to us so that we will understand your word. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. In the name of Jesus we pray. Amen. Halaman 77, page 77, di selebaran yang ada di tangan saudara, in the handout that you have. Mari kita memulai. Semua orang bisa menerima berkat, tetapi tidak semua orang dapat mengelola berkat. Tambahkan kata mengelola. Mengelola, ya. So everybody can receive blessings, but not everybody can manage blessings. Begitu banyak contoh yang kita ketahui apa yang terjadi bila kita tidak tahu bagaimana mengelola berkat. I'm sure you all have heard of examples of people who don't know how to manage blessings. Bukannya kebaikan, malah malapetaka dan kehancuran. Tambahkan kata kehancuran yang menimpa. You see, if we cannot manage God's blessings, instead of getting the good out of it, we will actually reap misfortune and sometimes even destruction. Itu sebab penting bagi kita untuk tahu mengelola berkat. Dan dari bagian firman Tuhan ini kita akan belajar mengelola berkat. Therefore, it is imperative that we know how to manage blessings. So from this passage, we will learn how to manage blessings. Kemenangan atas orang Midian membawa berkat besar. Tambahkan kata besar bagi Israel. So the victory over the Midianites
brought a lot of blessings. Plenty of blessings for the Israelites. Mereka mendapatkan begitu banyak jarahan. So they actually were able to procure a lot of loot. Pertama, Tuhan membagi jarahan ke dalam dua kategori, yaitu benda mati, tambahkan kata mati, dan kedua makhluk hidup, tambahkan kata hidup. So what God did was He divided these loots into two categories. The first is the non-living categories, and the second one, the living categories. Tuhan lalu memerintahkan agar semua benda mati itu dibakar. Benda yang tahan api disimpan, tambahkan kata disimpan. Sedang benda yang tidak tahan api habis terbakar dan dibuang. And then God commands these non-living things to be burned. Those that can actually withstand the fire, they are to be kept. But those that cannot withstand the fire, of course, they will be burned out and thrown away. Termasuk di dalam kategori benda yang tahan api adalah emas, perak, tembaga, besi, dan timah. So those which fall into the category of able to withstand fire are, of course, gold, silver, lead, iron. Setelah dibakar, benda yang tahan api ini disucikan dengan air pentahiran. So after they are burned, then they have to be washed by the cleansing water. Nah, mari kita berhenti sejenak dan melihat perintah Tuhan ini secara saksama. So let us now pause and look at this command from God carefully. Benar bahwa emas, perak, dan yang lainnya adalah benda mati. Namun dari perintah Tuhan ini dapat kita lihat bahwa Tuhan ingin mengajarkan kepada umatnya untuk tidak memperlakukan benda mati ini secara sembarangan. Tambahkan kata sembarangan. While it is true that gold, silver, and whatnot are actually non-living things, but from the command of God, we can see that God is like teaching His people not to treat these non-living things casually. Emas dan perak adalah benda mati yang dapat mempengaruhi, tambahkan kata mempengaruhi orang yang hidup. You see, gold and silver is true, they are living things, but they are non-living things that can actually influence the living beings. We are the living beings. Itu sebab Tuhan memerintahkan agar semuanya benda-benda ini menjalani upacara pembakaran dan penyucian. That's the reason God commands the people of Israel to burn and to sanctify, to cleanse all these non-living things. Seakan-akan benda mati ini adalah benda hidup yang mesti dihilangkan kuasanya dan dikuduskan. Tambahkan kata dikuduskan. As if all these non-living things were actually living beings, which must be emptied from its power and must be sanctified. Stop dulu. Saudara, memang kan sebetulnya seolah-olah ya nggak masuk akal, dan buat apa benda-benda ini dibakar, setelah dibakar disucikan dengan air pentahiran. You see, come to think about it, it doesn't really make sense why God commands them to burn all this gold and silver, and after they are burned, they are to be cleansed with the special water to sanctify them. Mengerti ya, buat apa? Ya, kan biasanya kan yang harus begitu kan manusianya.
Mereka sehabis perang, kita sudah bahas minggu lalu ya. Mereka harus menjalani pentahiran sampai 2 kali kan, remember? Last week we talked about this, that those who went to war, when they came back, they could not rejoin their community. They had to be outside of the camp, and they had to go through cleansing twice, on the 3rd and the 7th day. But they are living beings, they are people. And now we're talking about gold and silver. Seolah-olah benda-benda ini benda-benda hidup orang-orang. Makanya harus menjalani pembakaran dan juga pentahiran. So as if God is treating these things, gold and silver, as if they were living beings. That's why they need burning and they also need to be cleansed. Nah, sambung lagi ya. Dalam menghadapi benda mulia seperti emas dan perak, ada 2 sikap yang perlu kita waspadai. So in regards to these precious things like gold and silver, there are 2 extreme attitudes that we must watch out for. Pertama, kita menganggapnya remeh, tambahkan kata remeh, dan memperlakukannya secara sembarangan, serta menghamburkannya semau kita. So the first attitude is we take it lightly. Yeah, we treat these things casually, and we will spend it as we wish. Sikap yang kedua yaitu kita mengagungkannya, tambahkan kata mengagungkannya, dan hidup untuknya. The second attitude is we exalt it, and then we live for it. Kedua sikap ini salah. These 2 extreme attitudes are fallacious, wrong. Bila kita tidak menghargai benda mulia ini dan menyia-nyiakannya, kita pun akan hidup sembarangan tanpa kendali. You notice those who take these things easily, lightly, casually, as if this gold and silver were nothing, they tend to actually waste it. And in the end, they live recklessly. Ya, orang yang nggak menghargai benda-benda ini atau yang nggak menghargai uang, akhirnya memang hidupnya itu tuh menghambur-hamburkan, dan hidupnya itu tuh tidak ada sepertinya kendali. So you notice people who live like as if these things are nothing, gold and money, nothing, spend it as you wish. In the end, they live without control, no guideline. Ya, reckless life. Sambung. Dan ini akan membawa kehancuran. Tambahkan kata kehancuran pada diri kita dan orang di sekitar yang menjadi tanggungan kita. If we had this attitude toward money or gold and silver like this, lightly, recklessly, in the end, we would destroy our lives. Worse yet, we would also destroy the lives of people around us. Sebaliknya, jika kita mengagungkan benda mulia ini, maka kita akan dikuasainya. On the other hand, if we exalt, glorify all this money, gold and silver, we would be enslaved by it. We would live for it. Kita akan menilai orang dan melihat hidup dari lensa materi. Tambahkan kata materi. And in the end, we will look at people, and value people based on materialistic view or lens. Jadi kita selalu akhirnya tuh menilai orang ini berharga kalau orang itu kaya. So simply put,
We will only look up to somebody if that person is wealthy. Itu adalah pertanda kita mengagungkan uang dan benda-benda berharga ini. Ya, if we have that attitude, it shows that we exalt, we worship all these precious things like money, gold, and silver. Jadi kita mesti hati-hati dengan dua sikap ini. Tapi saya mau lebih fokus pada yang pertama dulu ya. Let me dig in more ya on the first view, the first attitude. Saudara, kadang kita ini beranggapan orang yang sama uang ya nggak ada artinya, benda-benda ini nggak ada artinya, kita anggapnya orang itu rohani. Sometimes we have this impression if money is nothing, gold is nothing, as if that person is spiritual. Enggak loh saudara-saudara. Ya, makanya kita kalau baca kitab Amsal, kita bisa membaca betapa banyaknya nasihat untuk kita ini menabung. Ingat ya, berhati-hati. Hidup ini mesti memang dengan perhitungan, perencanaan. If we read the book of Proverbs, we will actually be able to find a lot of verses that talks about saving, that talks about planning for the future, talks about living wisely. So all of this basically shows that these are important. Tuhan tidak mau kita ini sembarangan ya hidupnya. Nah maka saudara, kalau kita ini anggap barang-barang ini seolah-olah sembarangan ya, akhirnya tuh kita akan hidup sembarangan. So if we put no value in all of this stuff, in the end, we would lead a reckless life. Maka ya juga nggak benar ya kalau kita sembarangan dengan apa yang kita miliki. So it is not right for us just to like take it lightly. These things are not to be taken lightly. Ya, sambung. Itu sebab kita mesti mempunyai pandangan yang tepat, yaitu bahwa benda mulia ini berharga. Tambahkan kata berharga. Therefore, we must have the correct view. And what is the correct view? The correct view is that all these stuff, gold and silver and money, they are actually precious. They are valuable. They're not nothing. Ya. Bila kita memilikinya, kita mesti menghargainya dan memakainya secara bijak. So if we have been blessed by it, well, appreciate it and use it wisely. Kita harus bersyukur, tambahkan kata bersyukur kepada Tuhan yang telah memberkati kita sehingga kita boleh memiliki benda-benda mulia ini. So we should be grateful to God who has blessed us with all these precious things. Kita pun harus ingat bahwa benda mulia ini penting ya, berkuasa untuk mempengaruhi kita. But we must not neglect to remember that all this precious stuff have the power to influence us. Begitu banyak orang yang berubah menjadi buruk dan jahat, tambahkan kata jahat, gara-gara benda-benda mulia ini. There are so many who have turned bad and evil because of these precious belongings. Itu sebab kita mesti berjaga diri agar tidak menyembah benda mulia ini dan diperhamba olehnya. Tambahkan kata diperhamba. Therefore, we must stand guard against this. Not to worship, not to exalt all these valuable things. Because if we begin to exalt all these valuable things, we will be enslaved by them. Ya, jadi saudara, ini sikap yang kita mesti miliki. Pertama, menghargai. Tapi yang kedua, berhati-hati. Karena kita tahu yang kita miliki ini
bisa mempengaruhi kita. So we must have this balanced view. On one hand, we appreciate, we value all these precious things, these valuable stuff. On the other hand, we must be careful. We must always remember that these stuff, precious stuff, have the power to influence us. Stop dulu. Jadi saudara-saudara mengerti ya, kenapa Tuhan memperlakukan benda-benda mulia ini seakan-akan benda-benda ini sepertinya manusia. Sebab bukankah yang bisa mempengaruhi kita adalah manusia, ya kan? Benda mati seharusnya kan nggak bisa mempengaruhi kita. Tapi ternyata benda-benda mati ini bisa mempengaruhi kita. Sebab memang benda-benda ini mempunyai kuasa untuk mempengaruhi kita. Now we understand why God is treating all these precious stuff, as if they were living beings. Even though we know they are not actually living beings. Why? Because they do have the power to influence us. Benar-benar ada, saudara. Saudara, makanya kita bisa melihat ya, begitu orang menjadi kaya, orang akan bersikap berbeda. That's the way it is. Now we understand why after we have gained a lot of wealth, we would actually act differently. Kenapa kita kok bersikap berbeda? Karena memang benda-benda ini mempengaruhi kita, membuat kita merasa berharga. Because we know now that all these things have the power to influence us. That we would actually be different simply because we have all these things. Ya. Nah, maka saudara, saya mau menghargai orang yang kaya tapi rendah hati. Therefore, I want to really respect those who are wealthy, but then they can keep themselves humble. Susah. It is hard. Kalau kita ini tidak kaya dan rendah hati, itu nggak susah. Yeah. If we are not wealthy and then we're humble, it's not a big deal. Tapi bila kita kaya tapi kita rendah hati, that's a big deal. Ya. Santi dan saya berada di Indonesia dan kami berkenalan juga dengan anak-anak Tuhan yang kaya. Dan kami berdua kadang suka bicara, orang-orang ini begitu rendah hati. Ya, Santi and I serve in Indonesia and we met a lot of people. And sometimes we talk about them. They are humble. They are so blessed. They were very wealthy and yet they're so humble. Jadi it's a big deal. Ya, maka orang yang bisa tetap rendah hati berarti dia bisa mengalahkan kuasa benda-benda ini. So those who can keep themselves humble, even though they have a lot of valuable things, it shows that they can manage these blessings. They can manage the power of these blessings. Okay? Pembakaran dengan api dan penyucian dengan air pentahiran menandakan bahwa benda mulia ini harus dikuduskan. Tambahkan kata dikuduskan. Ya, they must be burned with fire and they must be cleansed with the cleansing water. It shows that all this valuable stuff must be sanctified. Pengudusan diharuskan sebab benda mulia ini tidak kudus. Tambahkan kata tidak. You see, sanctification is needed. Purification is required because all this valuable stuff are not holy. Pada kenyataannya, memang benda mulia ini lebih sering membuat kita kehilangan kemuliaan. Tambahkan kata kehilangan. Ketimbang bertambah mulia. Because the fact is, all these valuable things
oftentimes make us lose our glory. It doesn't add to our glory. It takes away our glory as children of God. Itu sebab bila kita diberkati dengan benda mulia ini, kita pun mesti sering-sering datang kepada Tuhan dan meminta pengudusannya. Therefore, if we are blessed by all these valuable things, we must often come to God and ask Him to continue and to keep on sanctifying us. Hanya hati yang kudus, yaitu yang tertuju, tambahkan kata tertuju kepada Tuhan, yang dapat mengelola berkat mulia ini demi kemuliaan Tuhan. Only a sanctified heart, hearts that are fixed on God, that can manage all this valuable stuff for the sake of God's glory. Saya akan tutup dengan kutipan dari C.S. Lewis. C.S. Lewis berkata, "You can get second things only by putting first thing first." Kita hanya dapat menempatkan sesuatu di nomor 2 bila kita tahu menempatkan hal yang penting di nomor 1. Ya, you can get second things only by putting first thing first. Kita hanya dapat menempatkan benda mulia di nomor 2 jika kita dapat menempatkan hal yang lain di nomor 1, yaitu apa? Tuhan, tambahkan kata Tuhan, dan yang kedua sesama kita manusia, tambahkan kata manusia. So we can only put this valuable stuff on number 2 if we put God and our neighbors, human beings, as number 1. Jadi kalau kita tidak punya nomor 1-nya, tidak ada nomor 2-nya. Ngerti ya? Jadi kita tidak bisa berkata, oh benda-benda ini nih tidak ada artinya nomor 2. Nomor 1-nya apa atau siapa? Mesti ada. Ya, jadi benar ya. Mesti ada prioritas yang benar. We must actually have the right priorities. God first, other people first, valuable stuff, money and whatnot, number 2. That's the right priority. Waktu di jarak misalnya ada patung-patung mana lihat pasti dari bawah itu dibakar.